Joo. Angerlamut cykeleriarlunga. Misigisara manna qaqerusuummerlugu. Joo, godmorgen. Ullumikkut aasiit Nuuk silarlukkujuusarpoq. As you can see. It's the third day in a row. Qulisimasoq. Meh. It's funny how much I spend time, money in the gym. What? What is this? What is that? Alan has something explaining to do. Already got my workout clothes. Qarlissimaatikkaajakkua ippassarmi puigornikuugakkit. Ullumikkut eqqaamapput. Short workout, still better. No workout. 45 minutes pallak. I know it's gonna pay off no matter what. Internetimik aasiit oqatsimilaarlunga. And now I can go home. Ullumikkullu it's Thursday, which means you know it. Pancake Thursday. Joo, angerlamut cykeleriarlunga. Misigisara manna qaqerusuummerlugu. See that? Pinnga. Ja, qummukaarninni nassaarisaqartajartunga. Ai. Uanga. Amakka. See those? Damn. Kikkaak. Aamma ulikkaarpoq. Piffissanngorpoq aamma. Attaalli. Taamaalilluni pipiloortissaammi manna Nuummi. Taavalu kingutaarnini aamma takullattaaruma maani aqqutaani. Immaqa, maybe it's not perfect. Biilerfiup nalaani tassami. Biilit pujuit taavalu. Allaatigut naluara qanoq akornutigisarnera. Tassami biilit pujuit singisaallu. Soqutaallaarunanngikkaluarpoq immaqa mamaanut malunnaataagunanngilaq imaanngitsoq biilit pujorfissuaq alulerit, right? It's not the same. It's really not the same. Taavalu. Now that is a photographer's weather. Tassa siliffissanngorpoq maani. Silarloqqammeraangat. Now that's when it's show time. Tassa silisartut anikannertarput. Tassa taamaaligaangat. It looks dramatic. I mean, look at the tunua. Looks dramatic for a photo shoot. Ja, naappusikkiliktillit. Oh, look, it's you guys. Strækkiugunarpoq aamma aatsaannguaq qummoortartoq Industrivejimi. Naa, misilaartariaqarput. Ajunngeqaat. Qanorlu nunatsinni maaniittoq. Qinngorpoq qaangerlugu akiani. Aatsaamma massapput. Aa, tikkuikki. That should be the daily dose of adventure. Tima weekendimi arlaatigut nuniangialaarlunga. Me. I'm carrying it like a purse. Hey, girlfriend. Ah, toqortumik. Oh, shit. Toqortumik. Andrea, iluaqutani oqaluuppalukka FaceTime-pasikka. Aatsaat puuppunga. Ingerlaannaq. Pancake Thursday. Sunshine into moonshine. Tassa. Uku panerput. Uku panerput. I can feel my brain turning the chemical energy of the wine. Awesome. We're not making this up, I swear. And to accompany us, we got Neil deGrasse Tyson, Cosmos. Unnulernerani, our daily dose of the universe. And before I sign off the vlog, silaasiit Ajornerulersimavoq massakkut aana siallerpoq. Aali taanngumasaq anorliinnaraluartoq. Imaallaat paarnat imertilaassapput. Immaqa weekendimi eqqarsaatigigaanni eqqaalaartorlunga. Nuniagiarusut. Maanngaanngilaq taanna imaattorama. Nuniaminerama KNR-inngilaat. Hvad? KNR-eqqaani. Ew. I know. Misilippakka kisianni. Qaava aamma biilit puiui. Ja, I know. Neriuppunga weekendimi nuniagiarnissatsinnut imertilaassasut. Again, before I sign off the vlog, ullormut una misigilerama ulapinngippallaalerlunga. So, aallartikkakku atuagaq una, Stockholmimi pisiaq. Eqqarsaatigigakku ullormi anguniarusuttaleriga kapitali ataaseq ullormut. I mean, kapitali ataaseq ullormut, it's better than nothing. Like, una eqqarsaatigalugu eqqaavara vlogini kingulliit ilaanni that you have to get better every single day. So one of the ways you can do it, atuakkamik atuarsinnaavutit, audiobooks massakkut iluaqutaasorsuupput, piffissami sipaarsinnaavutit taakkununnga akeqqatigiinnarpai mobilerniit tusarnaannarlugit høretelefonililerlutit. Taama errorsinerni eqqaallatsiarpara, errorsinerni imaluunniit erruinerni iniluunniit toorserlugit, imaluunniit pisoriorlutit, imaluunniit pisiniarfileratit, anything. Atuakkamillu tusarnaarlutit. Like, it will save your time. Taava eqqarsarpunga kapitali ullormut, taava Juansi from yesterday. He's gonna feel so stupid. I'm gonna be smarter than I was yesterday. And it's really a good thing. Taava qujanaq isiginnaarsinnaagavit. Vlogi tullissaani takoqqikkumaarpugut. Huppa!